Пӗтӗмпех пӗр кун хушшинче. Юрату та, питӗ вӑйлӑ драма та, трагеди патне илсе ҫитерекен ӗҫсем те. Сӑмах ытарайми ҫу кунӗ спектакль пирки. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче премьера. Пӗлместӗн-и? Пенси памӑш-ши? Пенси? Тӑхта. Миҫере хӑварать? 74-ра ӗнтӗ. 74-ра. Санӑн миҫе ҫул хушши пенси? «Прошлым летом в Чулимске» пьеса авторне Александр Вампилова театр искусствинче Антон Чеховпа танлаштараҫҫӗ. Ҫын хутшӑнӑвӗсене ҫиеле кӑларать вӑл. Текста вырӑсларан Хветӗр Агивер куҫарнӑ. Спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ Людмила Панфилова хореографпа тата Светлана Зверева ӳнерҫӗпе пӗрле спектакльсем кӑларать. Ку постановка декорацийӗсем хӑйне евӗрлӗ. Хулӑн кантӑрапа вӗренсенчен ӑсталанӑскерсем пӗр-пӗр символа пӗлтереҫҫӗ. Иртнӗ вӑхӑта ала витӗр, аса илӳ майлӑ кӑтартать вӑл. Панфилов вӑл вӑхӑт ҫӑраҫҫине тупнӑ, уҫҫине. Кашни, кашни, мӗнле калас, кашни вӑхӑт, вӑхӑтра ӑна лартма пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫавӑн пек кашни ҫынна питӗ ҫывӑх вӑл. Вӑл этем чунӗнче чакалтанать, этем пуҫӗнче чакалтанать. Пӗрмаях ҫын хутшӑнӑвӗсене, мӗнле каламалла, ҫиеле кӑларать. Чунсене витӗр куратпӑр эпир ҫак спектакльте. Кашни сӑнарӑн чунне витӗр кӑларса, кӑтартса халӑх патне илсе ҫитересшӗн. Спектакль пынӑ вӑхӑтра сцена ҫинче кӑна мар, театрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче хастар ӗҫ пырать. 42 ҫула яхӑн Людмила Латышева спектакльсене синхронла куҫарса вырӑсла вулать. Унӑн кабинечӗ ҫӳлти хутра, ҫын курман ҫӗрте вырнаҫнӑ. Анчах та Людмила Латышева сцена ҫинче мӗн пулса иртнине курса пырать. 40 ытла ҫул каялла ку спектакль унӑн чи пӗрремӗш ӗҫӗ пулнӑ. Эп ҫакна пуҫласа вуланӑ. Малтан ӗҫе илсессӗн ун чухне Родионов вылячӗ, Ефим Никич. Ну, актерсем ӗнтӗ хӑш-пӗрисем уже пирӗнтен уйрӑлса та кайнӑ. Ӗҫсем райцентрта пулса иртеҫҫӗ. Валентина пӗр кафере ӗҫлет. Кашкина ятлӑ хӗрарӑм пекех вӑл Шаманов следователе килӗштерет. Юрату шанчӑкне ҫухатнӑ арҫын Валентинӑпа калаҫсан пурнӑҫне ҫӗнӗрен пуҫлама тӑрӑшать. Анчах вӑл пӗччен мар. Вырӑнти бухгалтер Мечеткин та, ҫамрӑк Павел та хӗре юратаҫҫӗ. Итле, пӗл хон вырӑна тата асту. Енчен те тепре курсан. Эс куран? Паянах куран. Юрату виҫкӗтеслӗхӗ епле вӗҫленнине пӗлес тесен спектакле ҫитсе курма пултаратӑр. Вӑл ҫу уйӑхӗн 10-мӗшӗ 18-мӗшӗсенче те пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.